Azimayi awa mukuwaonawa chibaduleni anakhala akuyenda ndi mapazi komanso miyendo muja momwe anyani amachitira. Kwawoko samayenda kamba kuti anthu amakhala akuwagenda miyala ngati muja tichitira tikaona galu. Anthu awawa ndi ndani? N'chifukwa chani amayenda ndi miyendo komanso manja mophatikiza ngati anyani? Nangano kodi moyo wawo wa tsiku ndi tsiku ngati anthu umawayendera motani? Ine ndine Dean Studios, khalani pompo pomwe nkhaniyi ikupitilira. Osayiwala kutsatsa malonda anu aja ndi ife paja malonda amagudwa mukatsatsa. Nthawi zambiri muchimvesese kuti nkhani zomwe ndimakufukulirani zimakhala zododometsa, zachilendo, ena mpaka kumakayika kumene. Ichichi ndiye chifukwa chake ndimakupatsirani nkhanizi kamba kakuzizwako, koma mukandimvesesa bwinobwino sindimaperekera nkhani zomwe aliyense akuzikambanso kuseliku. Chimenechi ndiye chinsisi changa, ndiye n'chifukwa chake ena mmakayikira ndithu oti mmakhala zoti simunamvepo chiyambireni. Ndili mu mzinda wina kuteke kufupi ndi boda ya Syria. Anthuwa anabadwa zabwinobwino muja momwe tonse timabadwira. Anabadwa kuchokera ku banja la ana 7 koma ana 5 onse anapezeka kuti nthawi yoti ayambe kuyenda nkusamayenda monga ife tichitira muja, koma nkumayenda chowerama monga muja momwe anyani amachitira. Makolo anawa anayesesa kuwapangisa training anawa yakuyima, koma akangoyesa kuyima pompo amawerama nkugwiranso pansi. Pachifukwa ichi anawa sankapita ku sukulu ndipo sankayenda kupita kwina kulikonse kamba kuti anthu akawaona panja akuyenda chonchi ena amapanga chipongwe nkumawagenda miyala. Kamba kakusayendaku mbiri ya anthu awawa sinkaziwika ndi anthu, kamba kuti kwawo komwe amakhala konso kunali kumudzi kwambiri. Koma pangatalike bwanji mbiri sibisika choncho. Nkhaniyi inapeza a BBC mu chaka cha 2011 omwe anapita kukapanga documentary ya anthuwa apano, ndipo mwe nkhani ya anthuwa inadziwika ndi anthu ochuluka, koma anthu ambiri sankamvesesabe kuti nzotheka bwanji anthu nkumayenda ngati anyani. Choncho ma scientist awiri ochokera ku Germany, Unathan ndi nzake, anapanga ulendo opita kuteke kuti akatsimikize za nkhaniyi komanso ndi kukaona kuti ndi chani chinachitisa chinthu cha chilendo ngati chimenechi. Mongolongosola pang'ono, wamkulu wa anthuwa ndi Hussein, yemwe wakhala akuyenda mwachonchi kwa zaka zosachepera 50, ndipo enawa ndi azimayi okhaokha azilongo ake a Hussein. Mwa ana 7 amenewa, awiri ooneka kuti amayenda bwinobwino wawo, komabe ndi oonekabe kuti mitu yawo pang'ono pokha ndi yoonekabe kuti yozelezekerapo. Ndipo ngakhale amayenda sayenda mamuvu abwinobwino ngati muja momwe inu ndine tichitira. Ma scientist aja anapanga skani m'mitu mwa anthuwa ndipo anaona kuti ali ndi kapati kena kake mu ubongo kotchedwa cerebellum vermis. Ataona chonchi iwo anali ododoma ponena kuti izi ndi zachilendo kwambiri ndipo ndi nthenda ya mu ubongo yomwe imachitika kamba kakuluza balance akayima ndiye kuti balance imakhala palibe muja momwe tichitira ife tikakhala pamwamba ndikumaopa kugwa timachigwirisa chinthu china chake. Ndipo ma scientist amenewa anayipasa nthenda ya chilendoyi dzina lotchedwa congenital non-progressive cerebral ataxia. Kuku kunali kuyamba kuyipezera nthenda imeneyi dzina lake. Anthu awa amalankhula, koma kulankhula kwake zokhazo zofunikira osati kulongosola nkhani ngati umwe ine ndichitira. Ndiye kuti kukanakhala kuti ndi kuno bwezi zikufanana ndi anthu aja omwe tikawawapasa moni kuti muli bwanji iwo nkuyankha kuti bwino, basi nkukhala zatha. Koma chachilendo kwambiri ndi chakuti ana onsewa 7 abanjali anabadwa mu zaka 5 zokha, osatinso ngati mapasa. Ma scientistiwa patatha zaka zingapo anabwereranso kuteke ndi kukawabweresera zija amayendera anthu ovutika m'mayendedwe, ndipo anamanga kuseri kwa nyumba ngati muja kakhalira ka bridge kuti azitha kuphunzirira kuyenda choyima. Komano ulendo wina atapitanso after chaka anapeza zasinthirako pang'ono, koma akuphunzirabe kuyenda ngati anthu onse si okwatira kapena kukwatiwa.
mwinatu nkutheka mukusausika ndi matenda mthupi mwanu, ma ulcers, kuotcha mapazi, simukubereka, mumagwa khunyu, matenda opatsirana pabedi, BP, sugar, zokandakanda ndi zina zambiri. Kulitu dokotala mbambande yemwe amakuchizani kuchokera m'mahebo achikuda. Amathandiza matenda osiyanasiyana malinga ndi mmene inu mukumvera. Iwowa amathandiza komanso kutumiza mankhwala dera lina lililonse komanso m'mayiko osiyanasiyana. Musazengereze, ayimbireni pa 09200995383 akuyankheni mafunso omwe inu muli nawo. Osayiwala kupanga share anthuwa.